Sir, je chwng khwnakha je khwna bubagra phaino o jaga o kaisa luku kuthum panda khainai hinwi khwnamani. Norokni uansukmungo bwswk jora lukurok kuthum laino hai khe ba sabo sabo nokre wngwi sokpainai? Chini oro chini khwnani mass gathering Maharajni bubagrani chini target 6-7000 target khailaijak chwng. Obo Demsora Kochusora ADC constituency tei Koromsora assembly constituency miliwi pal khe chwng obo kaisa mass gathering khai tongo. Public no aware khainani je Tipra Mothani importance tamo. Chini oro phai manjak phainai chini Honorable Chairman TTADC ni, tai CEM, tai Minister of State Brishaketu Debbarma, tai kwbangma elected members rok tongo. Ang tongnai, chini Honorable MDC Dhirendra tongnai, tai chini Da Hongso tongnai, tai kwbangma obo hai khe elected, non elected representative jara Tipra Mothani tongnai rok khwna phai sokphainai. Sir, tabuk swk jora samung rok bwswk jora agbaikha? Samung already 80% complete nok nugwi mankha na. Tabuk final touch rwna tongkhu. Hwnkhe je nangmani chwng jothesto nai tongo, security measures, volunteers, hwnkhe field bahai khe wngkok khainai, khwna bahai khe kwchang kwchang khai chini program pairi mani aboni chwng arrangement nahalai tongo.